Dirijente na'in-tolu husi Instituisaun Edukativa Cristal, Fundasaun Cristal, simu sertifikadu títulu Profesór Doutór HC husi DEMS International University Fransa, iha Kuala Lumpur, Malaysia, tinan ne'e. Dirijente na'in-tolu ne'ebé simu sertifikadu títulu Profesór Doutór Honoris Causa husi DEMS International University Fransa iha Kuala Lumpur, Malaysia, tinan ne'e mak hanesan: Profesór Honoris Causa Doutór Agostinho dos Santos Gonçalves, MM, Profesór Honoris Causa Doutór Sebastião Pereira, MM, no Profesór Honoris Causa Doutór Augusto da Costa, SS, M, Teo, MA, MPD. Ne'ebé ha'u hanoin, ami atu hato'o katak ami agradese ba DEMS International University, ami ne'ebá ami agradese ona, i ne'e, liuliu mós, tanba organizadores ne'ebé hala'o mak ohin reitór, doutór, profesór na'in-rua ohin hato'o ona, Indo Global International Summit, Airways 2025, ne'e, sira-ne'e mak hanesan hala'o, ne'ebé ami mós hato'o hanesan ami-nia agradesimentu barak, ne'e, ba povu doben Timor hotu, katak o que ami simu, ne'ebé ami hato'o ami-nia profundu umildade no gratidaun, ne'e, tanba simu títulu Honorary Professor Award, ne'e, interdisciplinary ha'u simu ba Interdisciplinary Education and Leadership, ne'e, kona-ba leadership. Ha'u pesoalmente simu prémiu Profesór Honoris Causa iha área ida naran Educational Innovation and Management. Liuhusi prosesu ida ema dehan data foti husi data dezempeñu sientífiku, liuhusi avaliasaun, publikasaun jornál sientífiku sira ne'ebé hala'o, ema sira haree, deteta hanesan ohin doutór Augusto ko'alia ona, ema haree ita-nia be publikasaun iha jornál internasionál, iha terindeks hanesan Scopus, iha Q1, Q2. Ha'u hanoin ha'u ninia hahalok ida ho bazeia ba razaun ne'e maka The Times International University, Paris, France, rekoñese ha'u ninia obra sientífiku sira ne'ebé namkari hela iha eskaia ne'ebá. Liuhusi AD-Index, liuhusi Google Scholar, liuhusi ResearchGate, ne'ebé sira haree husi ne'ebá kontatu ha'u kalan boot, iha ne'e kalan boot, madrugada tuku 1, maibé la hatene iha Fransa ne'ebá kala tuku hira mak ne'e ka tuku 7, tuku 8 dadeer-saan karik mós, tanba ita ho sira diferensa oras 6, oras 7, ida-ne'e. Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Sosiais no Ministru Dezenvolvimentu Rurál i Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino, apresia no parabeniza dirijente Cristal na'in-tolu ne'ebé simu ona títulu Profesór Doutór Honoris Causa husi DEMS International University Fransa, hodi reforsa sistema edukasaun iha Fundasaun Cristal, liuliu bele kontribui ba Timor-Leste nia adezaun ba iha organizasaun rejionál ASEAN. Ha'u hanoin reprezenta governu, nonu governu konstitusionál, hakarak apresia i fó parabéns ba profesór na'in-tolu ne'ebé maka bele reforsa liután instituisaun Cristal i Fundasaun Cristal, tanba ita agora daudaun la kleur tan, ita mós sei tama ASEAN, ita presiza ita-nia instituisaun sira-ne'e eleva, i ema haree mós husi la'ós de'it husi uma sira ne'ebé ke ita iha, la'ós de'it husi alunus ne'ebé ke ita iha, estudante ne'ebé ke ita iha, maibé haree mós husi ema hira maka hanorin iha ne'e, i ema haree husi doutoramentu hira, master hira, PhD hira, ho mós profesór hira. Tanba ne'e orgullu ba Fundasaun Cristal, tanba hetan tan profesór na'in-tolu ne'ebé maka hetan rekoñesimentu internasionál. I reprezenta governu hakarak husu nafatin para atu kontinua eleva, kontinua esforsu, kontinua kuda karakter ba estudante sira. Iha serimónia ne'e, família boot Instituisaun Edukativa Cristal, Fundasaun Cristal mós realiza uluk misa asaun grasa no agradesimentu, hodi agradese ba fulan Jullu no Nossa Senhora da Graça, ne'ebé mai ho nia tema: Sob a proteção de Cristo Rei, somos educadores e evangelizadores em missão.